Way tenniḍ-d aseggas iɛeddan, iwiɣ-d isefra d tasuqilt. Llan sin, iwiɣ-d sin tasuqilt, mais iwiɣ-d daɣen sin s teqbaylit kan, nekk uriɣ-ten akken. Daɣen mačči d tasuqilt, c'est des adaptations, les chansons connues di le terroir-nneɣ kabyle, donc c'est une fantaisie, j'aime ça traduire neɣ adapter des chansons kabyles à le français, tellement j'aime les deux langues. Ass-agi iwiɣ-d tlata isefra s teqbaylit kan. Iwiɣ-d daɣen yiwet n tezlit n Lwennas Meɛtub, ssuqleɣ-tt-id, ma yella yegra-d lweqt ad tt-id-kemmleɣ, sinon ar tikkelt nniḍen. Wagi wakken ad rẓeɣ agris, neɣ pour briser la glace, comme on dit. Donc, tella deg ciṭṭaḥ l'ironie neɣ uskeɛrer. D tiɣri i wigad, pour les gens qui se renient en quelque sorte. Donc, d asduqqes. Avec un peu d'humour. Mais enfin, j'espère. Ass-a ihi, gulleɣ ur ḥenteɣ, allaɣ-iw ar d ad t-id-ẓẓmeɣ, tiqit, tiqit. Yal awal yegnen ad t-id-sduqqseɣ, yid-s ihi ad d-mmeslayeɣ alamma d tameddit. Ihi ziɣen uqleɣ d taṛumit, neɣ bittaḥ d taqebqubit, ahya tawaɣit. Sliɣ-as i tin yesguggucen, mi d-rsa iṭaluten, ahya taqriḥt. Ad tettfeẓ deg imeslayen am tin iselben, ibiḥ, ibiḥ. Ad tsetḥa ad as-d-slen d taqbaylit, akka i d tafenṭazit, terna ad tesneḥniḥ. A weltma, a weltma, rfed imeslayen, wid i m-d-teǧǧa yemma-m d igerrujen, akka a tucbiḥt. Ass-a nniɣ-d muh a taqcict, zdi lqedd-im, huzz tuyat-im, d taqbaylit. Voilà. Wigi wis sin, d tabrat i Gayd ur neṣliḥ, greɣ-tt-id kan di Facebook. Bɣiɣ ad tt-id-ɣreɣ ass-agi. Ayul, d'ailleurs, rsiɣ-d chandail para à l'occasion. Ayul yeffuden talwit, ɣas ru mebla cceḥḥa. Ayul yesguǧlen awal, ur nessin tira. Ayul yettargun tilelli, aru-ten-id d isefra. Ccfawat qqlen d targit, ur nesɛi taggara. Izerfan ẓḍan wurfan, gren-d d aẓeṭṭa. Iḍarren weḥlen deg wakal, ɛerqent ula d tilisa. Uzzlen idammen, ččurent tregwa, xlan yixxamen, runt tudrin i merra. Iṭij d-iḍallen, yebra-d rrɛud d lehwa. Ẓẓlen d ilmeẓyen, ur ufin tanafa, ggullen deg-sen yiɛdawen n tagrawla, ad d-snegren tarwa n Masinisa. Waɣzen iḥelles-d, ibges-d s tlafsa, yuggad ad d-tban tarwa n Dihya, yerra-ten d irbiben yeggunin tasga. Iɣil yeṭṭef igenwan, ah yak-id ccmata. Tettedduḍ d izerman d wid iṛebban timira, ad d-yas wass yifen ussan, ad tquccem akk si tmurt-a. Voilà. Asefru-agi aneggaru, iwiɣ-t-id ɣef wid inekkren tawla d lmelḥ. Wwiɣ-t-id, rniɣ-d deg wawal yiwet akkenni n tmacahut, a bu udmim, a bu udmim, d tamacahut i ḥemmleɣ aṭas. Donc, qqareɣ-as, a bu udmim, a bu udmim, a mmi. Asmi d-ilul, amzun d ass ur nesɛi ṭṭlam. Baba-s ijbed di zznad, tergagi trakna n wexxam. Weltma-s tewwet-d abzim, terna-d axelxal, iɛeggalen mlalen s tament d yedɣes amellal. Asmi yella d agrud, bubbeɣ-t ɣef weɛrur-iw. Seḥbabreɣ fell-as amzun akken d idammen-iw, amzun akken d iman-iw. Mliɣ-as tamusni-w d kra weɛɛant wallen-iw, i wakken ad ileqqem tagmat, ad yeddu di lǧerra-iw. Asmi yuqel d ilemẓi, ɛennaɣ adrar ad t-yali, ad yif tizya-s, ad yimɣur, ad yennerni. Ad yimɣur, ad yennerni. D argaz bu leddu, deg wawal-is d afeḥli. Ad d-yerr tafat s axxam, yal tikkelt iṭij mi ara yeɣli. Ziɣen ddunit d m leɣrur, a bu udmim a mmi. Ziɣen win yelhan, ibubb yir tannumi. Ɣef tegmat ur nelli, yeqqaz anu ar melmi. Asmi ara yeɛyu, ad as-teɛreq tikli. Yewɛer wemdan d win yesɛan lebɣi. Yeqqar-d nekk kan, d iman-is kan i yettwali. Yenwa tudert d iṭij abeḥri tili. Yettu tifexsa n uḍar-nni yelḥan i wakken ad yili. D ilelli, d ilelli, d ilelli, a bu idmim, a bu idmim a mmi. Sɛiɣ la chanson n Meɛtub d-yeqqar axxam aqdim wi t-yebnan. Axxam aqdim wi t-yebnan, axxam aqdim wi t-yebnan. Ay wi s-yezlan, asfel mi yuli lsas-is. Sur la première pierre des fondations marquait le rituel du sacrifice. Ce héros, trahi par ses amis de rébellion, demeure cet inconnu pour son fils. Ses assassins décorés de galons, ils t'ont offert ce fanion sans artifice. Nos ancêtres bernés depuis l'Orient se sont ralliés aux ignorants. Sur l'arène des gladiateurs ou de l'illusion, ils ont suivi le mirage de la religion. Ces assoiffés ne sont guère nos frères. Vous les adoptez au nom de Dieu. Je céderai mon âme et mes terres. Orphelin, je déserte mes aïeux. La vérité sacrifiée à l'autel de son mariage sera enterrée jeune et avant l'âge. Ses enfants perdent de leur innocence, apprennent l'étrangère ignorance des mains de ces tenants du pouvoir qui boudent le vrai, écrient victoire. Je veillerai sur ce peuple et sa mémoire, au nom de la Kabylie, ma mère et ma gloire. Comment ménager cet intrus qui nous gangrène comme de la vermine ? Ses torts ont corrompu l'arbre et ses racines. À cause de ce misérable inconnu, les fondations tombent en ruine. Voilà, tanemmirt-nwen.